Dyma Catrin Cook yn darllen newyddion i botwm y byd ar ben wythnos yr ail o Chwefror 2014. Mae'r stori gyntaf yn dod o'r Corriere della Sera. Mae barnwr yn achos llofruddiad Meredith Kircher, y fyfyrwraig cafodd ei lladd ym Perugia yn 2007, wedi dweud nad oedd y penderfyniad i ail-ddedfrydu Amanda Knox a Raffaele Sollecito yn benderfyniad hawdd i neb. Dywedodd ef ei fod nawr yn teimlo'n rhydd am mae'r foment o ddedfrydu'r ddau oedd y profiad anoddau ei yrfa. Dywedodd y barnwr ei fod ganddo blant yn yr un oedran ac felly roedd penderfyniad mor fawr yn un emosiynol dros ben ac yn anodd iawn iddo ei rannu â phawb. Roedd yr achos wedi para 10 diwrnod yng Nghwrt Apêl yn Florence, ble gafodd Amanda Knox a Raffaele Sollecito ei ffeindio yn euog o lofruddio Meredith Kircher am yr eildro wedi i'r deddfrydiad cyntaf gael ei wrthdroi llynedd. Ar ddydd Gwener, cafodd Raffaele Sollecito ei ffeindio yn Udine, dinas ar y ffin gydag Awstria. Y gred oedd ei fod e am ffoi, ond daliodd yr heddlu ag ef a cymeryd ei basbort. Mae'r ail stori yn dod o La Repubblica. Mae glaw trwm a llifogydd wedi cael effaith wael iawn ar brifddinas yr Eidal, Rhufain. Mae afonydd Tevere ac Aniene wedi codi i lefeloedd peryglus iawn, y Tevere yn arbennig. Ar ôl mesur y llanw ar nos Sadwrn, mae awdurdodau yn cadw llygad manwl ar y sefyllfa, oherwydd pwysigrwydd adeiladwaith yr ardal, gan gynnwys Ponte Marconi, Ponte Milvio ac Ynys Tiberina. Am i hanner awr wedi 11 ar nos Wener, cafodd yr afon ei mesur ac roedd uchder yr afon wedi codi hyd at bron 30 metr. Y mae'r fyddin wedi cael ei galw i edrych ar ôl ardal Fiumicino yng ngogledd y ddinas. Dyma'r ardal ble lleolir y maes awyr, ond pobl lleol sydd yn dioddef wrth i'r llifogydd effeithio ar strydoedd, ar dai ac ar ffermydd lleol. Yn ardal Riano, mae ysgol wedi cael ers deudydd, ac y mae 150 o bobl yn gaeth i'w tai wrth i'r dŵr fyrlymu drwy'r adeiladau. Mae gêm bêl-droed Rhufain a Parma yn Stadio Olimpico hefyd wedi cael ei ohirio. Dywedodd gweinidog materion cartref Angelino Alfano bod y llywodraeth yn barod i ddelio gydag unrhyw argyfwng fydd yn dod ei ffordd. Mae'r pab hefyd wedi cyfleu ei bryderon a'i obeithion at bobl Rhufain yn ei weddi wythnosol yn y Vatican. Mae'r bedwaredd stori yn dod o La Stampa. Mae mam yng nghyfraith cyn arlywydd Ffrainc Nicolas Sarkozy, sef mam y gantores Carla Sarkozy, wedi mynegu ei barn ar ddigwyddiadau o fewn y Palas Élysée yr wythnos hon. Mae Marisa Bruni Tedeschi, sydd yn byw yn Hwrin ac yn actores, wedi disgrifio ymddygiad François Hollande wedi'r newyddion diweddar am ei berthynas gydd ag actores Julie Gaillet yn hollol hirt. Mae Marisa Bruni wedi derbyn enwebiad am wobr César yn Ffrainc am actores orau mewn rôl gefnogol yn y ffilm Un Castello in Italia, Un Château en Italie, yn erbyn Julie Gaillet, carwr François Hollande sydd wedi derbyn yr un enwebiad ar gyfer y ffilm Ffrengig Quai d'Orsay. Dywedodd Marisa Bruni nad oedd gan Hollande unrhyw barch at ei gynwraig Valerie, wrth iddo gael perthynas gydd gyda'r actores Gaillet. Disgrifiodd hi ef fel hwlcyn o ddyn hirt. Gwelodd neb bennaeth gwlad yn ymddwyn yn y fath ffordd erioed o'r blaen, yn cynnal perthynas gydd ac yn dianc ar fot o beic. Mae ei ymddygiad yn blentynaidd iawn, medda hi.
Y bumed stori ydy stori o La Stampa. Collodd yr Eidal ei gêm gyntaf yn erbyn Cymru ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad y penwythnos yma. Er gweithaf y canlyniad, mae'r Azzurri yn credu ei bod mewn safle cryf iawn, gan ei bod wedi rhoi braw i Gymru gyda steil o chwarae. Mi fyddan nhw yn mynd mewn i'r ail gêm yn erbyn Ffrainc wythnos nesaf yn llawn hyder. Bu oedd yn gêm agos iawn gyda 2 gais can y canolor Michele Campagnaro a pherfformiad cryf gan weddill y tîm, wrth geisio cadw pwysau ar Gymru. Enillodd Campagnaro o ran rhededd o chwaraeodd y gêm, ac mi fydd hyn yn siŵr o roi hwb i'r Azzurri i fynd ymlaen i chwarae'n well yn erbyn Ffrainc wythnos nesaf. Yn ystod yr un gêm, derbyniodd Marco Bortalami ei ganfed cap yn chwarae'r Azzurri. Clo yn ysgarmes yw ei safle. A dyna oedd y newyddion i chi heno.